That is only this is the money even campaign fair DPP the bank at Dikuno. Tatin tuonere zimene ayankhula Mai Kainja, Mai aja amene ali oyang'anira asimayi mchipani cha DPP. Amene watu ayankhula zambiri zokusana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Amayi wakuti chani. Musaiwale panga like, comment, komanso subscribe. Ankula Mai tigaji noja kumwera kulemekezeka Mai Maria Kainja. Lero ndakona ni muli kuno Kongoloni mboma la Kalombe. Muna nkomana umene utsiku la lero muna munapesa utenga wanji zika za kuno ku Palombe kweni azimayi anasonkhana pano tsiku la lero. Tinabwera kunoko ku Palombe no kudzacheza ndi amayi osiyanasiyana kudzamva mavuto awo komanso kudzalimbikitsa kuti pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika akulowa mboma ndipo palibe cholepheretsa iwowa amuchite support komanso achite support mashano MP athu amene asankhidwa kunoko kuti anthu ayende limodzi ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mpapo malipoto siyanasiyana akukamba kuti chipani cha DPP maka kuno ku Palombe ndi makumaina kuno kumwera akuti mphamvu zake zikunkanizijepera mwina mungapereke uthenga utani kapena mungafotokozesa utani pa malipoti ngati amenewa. Malipoti amene mungamve aliwonse okamba kuti DPP kapena palikena kake kamene kangatisamwitse ndabodza chifukwa kunoko ku Palombe ngati kuli district imene kubwera kuno yonse idzapotere Professor Arthur Peter Mutharika 100% ndi Palombe. Nkona lero tabwera kuno kuti tidzacheze ndi azimayi chifukwa tikudziwa kale zochita zimene azimayi wadzachita ndipo ngatinso kuli district imene even campaign fair DPP sitipanga ndi kuno chifukwa kuna anthu amamukonda kale Professor Arthur Peter Mutharika. Palombe kulibe UCP achakwera kuna anthu samadziwa akabanda kuna anthu samadziwa anthu sakudziwa president ina aliyese kunoko akudziwa Professor Arthur Peter Mutharika basi. So kuna dalimbikitsa azimayi akunoko kuti asadandaule ndi mavuto amene achakwera abweretsera chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika akubwera pa 16 September ndipo awina ndipo alamulira dziko lino la Malawi. Fetereza atsika chimanga chitsika zinthu zambiri zibwerera m'malo mwake. Malipoti akuti katundu wabwera kati shuga wafika pa 6,000. Mwina mungafende uthenga wanji kupita kuboma makapa kupera kwa zinthu zimene zolemekezeka Mai. Ndifuna ndauza achakwera kuti iwo amadya zinthu zaulere zimene amadya achakwera ndi zimene anthu awawo aku Palombe azimayi awo amakhomera msonkho. Pamene akudya soseji ndikumadya mpunga kunyumba kwawo akumbukire kuti kunoko ku Palombe North azimayi awo akufa ndi njala. Komanso akumbukire kumpoto ivi ndikawoko kwa Malembe kukasiya anthu akufa ndi njala. Si nyumba ina iliyonse imene ikudyedwa sima ikudyedwa soseji. Amayi akunoko ku Malawi ndifuna ndachite promise achakwera azimayi awo agwirizana ndipo pa 16 September achotsa achakwera mboma amuyikamo pita. Pakujeza kwatu yezingapo yapitayo tinamva Palomita ikukasani danga lalikulu kwambiri akuti DPP imene kuzawina kwa imeneyo amati akupata kwa imeneyo mwezi watawu amati mukoza kuzawina ndi poto chakuti percent. Chifukwa chani kuzafika siku la lero simukukhala pansi mukupitabe mukangalikabe pamene mwayi yonse kupera ku chipani chanu cha DPP. Chifukwa chani simukukhala pansi? Ife sitikukhala pansi oziwa ndi kulemekeza munthu ovota. Tikanatha kukhala basi kumakhala kunyumba koma palibe munthu amene amawina atakhala kuchipinda kwake mavoti sabwera kuchipinda sizinapeza. Tikuyendaenda kuti tilimbikitsane nawo amayi, tilimbikitsane ndi anyamata, tilimbikitsane ndi azibambo ndi mafumu kuti 16 September mavoti amene akubwera wina aliyense akamuvotera Professor Arthur Peter Mutharika kuti Malawi wakale uja ogula chimanga 10,000 abwerere.
Lupato